Чӑваш Ене Куба ҫӗршывӗн делегацийӗ килсе кайрӗ. Шупашкарта хӑнасем икӗ кун пулчӗҫ. Вӗсем предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ, артистсен пултарулӑхӗпе те киленчӗҫ. Икӗ республика пӗрле килӗштерсе ӗҫлессине Чӑваш патшалӑх университетӗнче ҫавра сӗтел тавра сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, пӗлтӗр Кубӑпа суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 285 пин долларпа танлашнӑ. 2017 ҫулта ҫак кӑтарту 7% пӗчӗкрех пулнӑ. Пирӗн республика экспорта ҫул-йӗр, ял хуҫалӑх техникин пайӗсене ӑсатать. Предприятисенче пулса курнӑ май хӑнасем ытти енӗпе ӗҫлеме хатӗррине те палӑртрӗҫ. Тӗпрен илсен вӗсене хӗвел энергине усӑ курасси кӑсӑклантарчӗ. Ҫавна май Ҫӗнӗ Шупашкарти заводпа тачӑ ҫыхӑну йӗркелес тӗллевлӗ. Промтрактор вара утрав ҫине 45 бульдозер ӑсатма калаҫса татӑлнӑ. Куба Республикин Раҫҫейри посолӗ Херардо Порталь вӗренӳпе культурӑра, спортра пӗрле ӗҫлес кӑмӑл пуррине пӗлтерчӗ. Кубӑпа Раҫҫей туслӑхне сӑнлакан хайлавпа та паллашрӗҫ хӑнасем. Пукане театрӗ Владислав Николаев пьеси тӑрӑх «Токолора» спектакль хатӗрленӗ. Вӑл харӑсах виҫӗ чӗлхепе пырать – вырӑсла, чӑвашла тата испанла. Тӗп сӑнарсем Токолора ятлӑ тӗлӗнтермӗш кайӑксем. Вӗсен тӗкӗсем хӗрлӗ шурӑ кӑвак, Куба ялавне аса илтереҫҫӗ. Пьесӑра Токолорӑсем инкеке лекеҫҫӗ. Вӗсене пирӗн тӑрӑхри кайӑксем шӑнкӑрчпа ҫерҫи ҫӑлаҫҫӗ. Ҫак спектакле экскурси театрӗ проектпа килӗшӳллӗн лартаҫҫӗ. Ҫак спектакльте Куба ҫынни вӑл. Куба чӗлхипе калаҫать. Чӑваш туристчӗсем, Кубӑна пынисем, паллах, вӗсем чӑваш чӗлхипе. Вара вырӑс чӗлхи вӗсене пӗрлештерет. Вырӑс чӗлхипе вӗсем пӗр-пӗрне ӑнланаҫҫӗ. Ҫак Куба символӗ пирки спектакль выляса параҫҫӗ. Куракансем артистсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса тав турӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вара Куба ҫӗршывӗнчен килнӗ хӑнасене Шупашкар пилӗкҫӗр ҫул чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ уявсене килсе курма йыхравларӗ.